Hola, nuevamente estamos aquí para otro unboxing y en esta ocasión va a ser una parrilla de inducción. Es una parrilla eléctrica de inducción. También va a ser una primera toma de contacto porque no la he abierto, pero en este caso Mercado Libre me ha quedado muy mal. Quiero que vean este empaquetado. Miren. Te vieron que llegó muy mal este paquete. La bronca es que llegó solo en una bolsota amarilla que ya tiré. Creo que ya lo que voy a hacer es desempaquetar desde que llegan y grabarles ese desempaquetado, porque en este caso pues no me di cuenta. No creo que venga mal, pero bueno, sí quería comentarles que pesa alguito, Ya hice una review de una parrilla de gas que tiene sus inconvenientes, como el hecho de que no puedes poner ollas o sartenes o comales o cosas arriba de ella que sean más grandes. ¿Por qué? Porque el calor llega a tapar el tanquecito de gas y entonces revienta. Ya en un comentario nos lo dejaron y pues esa es la razón por la cual explotó esa parrillita de gas, cosa que no pasó conmigo, no ha pasado, está en la oficina, funciona perfectamente bien. Es más, hasta hice un pequeño short o un reel de esa parrillita y funciona a la perfección, muy muy bien. Y de hecho vendí esa para poder comprar esta. No trae ningún sello de seguridad, así que solo vamos a desempaquetarla y ver qué onda con esto. Y ok, lo acaban de ver. Se le cayó un tornillo. Error mío. Tiene tiempo que llegó, no la abrí y me da cosa abrirla o verle ahorita el cristal. Estas vienen con un cristal arriba, porque no sé si esté bien. Ya vi de dónde se cayó. De este. Ahora sí estoy como el del meme. Tengo miedo. Tengo miedo. Ok. No está rota. Ok, veamos. Aquí es la zona de calor. Sus comandos. Entiendo que es touch. Subir y bajar la temperatura. Me imagino que bloquearás el tema del touch de la parrillita. Vamos a ver. Me da cosa moverla, chavos. Ok, solo falta un tornillito, que es el que va aquí. Esta trae un ventilador para el tema de calentamiento, que no se sobrecaliente. Es electromagnética.
¿Saben qué? Vamos a conectarla a ver qué onda. Déjenme saco la extensión. Ok, ya la manoseé, como podrán ver. Ya tiene aquí algunos dedazos. Ya está conectada. Y pues bueno, ya aquí nos indica, ¿no? Por ejemplo, tiene sopa. Ahí. Ahí me imagino que está apagada. Sopa. Steam no sé qué es. Boil tampoco. Cocción baja. Strong fire. Cocción alta. Hot pot como calentamiento. Y por rig, straight free, no tengo idea qué sea. Ok, ahí está encendida. Ahí está apagada. Se supone que esta parrilla de inducción es ecológica, es ahorradora en cuanto a la energía. Se supone que pues tiene ciertas ventajas respecto a una de gas por el tema de que no importa que pongas arriba, puede ser útil para poder calentar y para poder tener tus cocciones. Ahora, desventajas: no trae instructivo. La verdad estoy pensando mucho en regresarla. No trae instructivo. Aquí va a ser un tema de pues aprender a usarla al puro tanteo, porque simple y sencillamente para poder navegar en su menú va a estar complicado. No sé. Es hecha en China, supuestamente. Otra ventaja que tiene incluso contra otras eléctricas, las que son de resistencia, es que las de resistencia, y ya tuve una, cuando se calientan demasiado se apagan. Entonces están prende y apague, prende y apague, prende y apague. Cocinar es una bronca en una cosa de esas. Entonces no es muy práctico. Esta no se calienta tanto y no tiene un punto en el cual se vaya a estar apagando por sobrecalentamiento. Voy a intentar usarla y más adelante en el review les doy mi resultado y les digo si me la quedé o no. Obviamente les diré si se las recomiendo o no, pero por el momento me está dando muy mala espina. Se tambalea. Entonces no sé qué más decirles. Ahorita voy a intentar jugar un ratito con ella, a ver qué la encuentro, y en unos días les daré mi opinión. Sale. Chao.